nishina ase. Mati tu ekdum sabi tu fertile ase de. Yate laga na. Aru etu tu ami bagan la etu bosti la nam tu Nichiyan. Last year te inaugurate kurise de. To lagai dibo. Pani laga line na biya hoi kena ase, etu sabole jai ase. Ki hoise? Pani eman komti. To opor la tam pura bhangi jaise na ki? Etu nasaise koile moi la bagan osor te pani ahi thaka to napabo to. Aji to pani bishi kam ase. Thik ase. Defect to yate ase de he. Yate para ekta alag jaga te jai ase de, etu nala to na. He. He. Pani to na bhal ase de. He. He. Etu boil banabole na. Bamboo shoot ekta paile bi hoi jabo, bisari kena aise moi. Sabi, moi bamboo shoot ekta hoile bi bisari na loi jabo. Yate paise ekta na. Etu loi jai na boil kuri kena mukbang te ani dibo de. Kati kena rakhise na. Uthai kena nodi phale loi jabo. Hey, hey, hey. Ena ase. Kam kuri kena ahi kena moi khan lunch laga preparation kuri ase. Aji la mukbang tu na, etu bamboo shoot, fresh bamboo shoot ani dibo. Aro yate pani boil kuri na ase. Aro kuntu sabji ani bole ase koise koile, wow, duck. Ena ase de. Hey. Etia hans tu morai di kena na, pani gorom para bichi kena sapha kuri ase. Guys, etia tu pura akun pura chuli kena ready hoise, aro piece kuri kena sabji tu uthai dibo, borton te na piece kuri kena. Aro bamboo shoot tu bi hoi ase, boil kuri kena pani tu phelai dibo, aro finishing kuri dibo. Sabji laga toh preparation toh kati kena complete hoise. Etia ki ki thali bole ase, moi thalibo, ahina sai thakibi. Guys, etia toh etu king chilli mehen kuri kena rakha toh na powder toh. Etu thalibo. I put salt, nimok. Hindi में तो पता नहीं अदरक होगा ना क्या होगा। Bamboo shoot pani toh. Wow. सब कुछ रेडी कर दिया, अभी तो कुक करेगा, तो देख लीजिए बस। और थोड़ा पानी दे देगा। Nodi te, river side te ahise de, mukbang kuribole de. To sob manu ahibi, ami la video te join kuribi. Aru ahi kena sabi de. To guys, maiki duijon bhat khabole ahise nodi te. Ile bishi gorom ase na. Wow. To upai nai. Ahibi, ekelege enjoy kuribo. Aji bhat khai kena pura pani kheli kena jabo de. So guys, Etia toh moi maiki duijon bhat khabole ase de. Toh sob manu ahibi, join kuribi, ekeloge khabo. Aro mongso loi kena ahibi, mongso. So let's go. Short break kuribo. Ahibi. Wow, one shoot. Mic ana nai de, etu toh. Ekdom super. Fresh bamboo shoot. Look. Nodi la etu river side osor te khai ase, river para. Gorom hobo na. Lemon. Wow. Kiman bi moja ase na. Pani laga flow la awaz hunibo apni khan. Bamboo shoot. So guys, khai khai kena pura pet bhorta hoise, mane khabo. Mongso ekta last piece. Wow! Bye bye. Bye. So guys, enaka ase. Nodi te ahi kena na, ena bhat khaise de. Kile, maiki ami duijone ase. To aste aste para ahi kena kam kuribo koi kena na. To kam kuri kena to upai nai. Yate para pura kok kuri kena na. Enaka river side te para enjoy kuri ase de. To guys, kiman jon para notun ami la video attend kuri kena sai ase, morom kuri kena subscribe kuri dibi. Aro like, share, comments bi kuri dibi koina apni khan logote janai di ase. To guys, हो गया। अभी तो खाना भी खा लिया, अभी थोड़ा पानी गिरेगा, गर्म हो गया ना, थोड़ा रिफ्रेश करेगा, फ्रीजिंग करेगा। Freezing, freezing. Ekdom freezing hoise de, ya, kuri na na kau na, pura thanda lagi jaise. Anyway, thanks for watching my video. Till then, bye bye.